A·doko ge·12 gital college-rangko rikna gita cabinet tikaenba parangata. Farmer scheme-ni ning·o tangka on·gipa loan ong·jaenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma talate agananga. Meghalaya a·dokona re·bae TMC dilgipa Mamata Banerjee WE card-ko a·bachengata aro nokdang prakna 1000 ka·e tangka paisarangko suale on·gen inenba agananga. Me·chik saksako skul re·angani somoio acid pakdape mikkangko nosto ka·na gita jotton ka·a. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalgnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko jindal joro knaengskana. A·doko chatro chatrirangna namgnirangko sokatna miksonganio, Meghalaya a·dok sorkarirang cabinet tom·aniko ong·atenba, a·doko gitalgipa ge·12 degree college-rangko rikdapna gita mijal salni bako aganangaha. Iako Meghalaya Assembly election-rang ong·na bang·gija jaarangna skang skang, iako a·dok sorkari aganangaha. Jeon a·doko mikkang bilsi Assembly election-rang ong·na singaninba an·ching pilakan ma·sisoenga. Ia obostani bidingoba ia cabinet tom·ani bidingo talatanirangko on·skengon, Captain Williamson Sangma Technical University-ko Captain Williamson Sangma State University ine biming mingjitanirangko rikna gitaba cabinet-o nangnike ra·chakaha inenba Chief Minister aganangaha. Ian Meghalaya a·doko a·dokni skanggipa jako ra·gipa university-ba ong·enga. Unomiting College of Teacher Education Turao BA aro B.Com course-rangko a·bachengatna gita de mesokakoba aganangaha. Jeon iako cabinet-o namnike ra·chakaha. Ia ja·kurangko diani ja·mano ge·39 gital post-rangko nakatabatnok inenba Pa Conrad K Sangma aganangaha. Pa Conrad K Sangma ian dakeba talataha, je kamrangko New Education Policy NEP-o pangchake ka·enga, jeni gitan pilak college-rangon multidiscipline course-rang dongtelna nanggenga. Iana agreba Shillong Government College of Engineering SGCE-na ge·50 aro College of Architecture and Planning Tura CAPT-na ge·47 gital post-rangko nakatatna gitaba cabinet-o namnikenba ra·chakangjok inenba a·dokni Chief Minister aganangaha. Conrad K Sangmani talatani gitade ia ge·gni college-rangko nokgrik nok dakani kamrang 99% matchotna man·engaha aro SGCE-na crore 2.8 aro CAPT-na crore 2.7 tangkarangko a·dok sorkari bilsio koros ka·gen inenba aganangaha. Ia college-rangko mikkang bilsi ba ja tong·saonide skanggipa session-rangko a·bachengna gita man·ok inenba ka·dongsoanirangko a·dokni Chief Minister aganangaha. Minggipin kobor, a·dok sorkarini scheme-rangni ning·o game ge·e cha·giparangni on·gipa tangka paisarang, jean loan-ni tangka ong·ja, uni namgniko man·giparangko BJP-sa tole jangatna jotton ka·enga inenba a·dokni Chief Minister mijal salni bako aganangaha. Bharatiya Janata Party BJP jean a·doko sason ka·enggipa Meghalaya Democratic Alliance MDA baksa bakrimgiparangoni dolsa ong·pachim, mikkang bilsi election-na skang skang game ge·e cha·giparangna gong 5000 ka·e cha·gipa ba on·gipa tangkarangko loan-sa ukode bank-na gampilna nangchongmotgen ine Bharatiya Janata Party re·anggipa antio manderangna agananirangko dakachim. Aro ia tangka paisarangko ra·giparangna Bharatiya Janata Party BJP-ni dilgipa iani bidingo mikrakate agananirangko dakachim. Game ge·e cha·giparangna on·gipa tangka loan ong·ja, indiba jemangan farmer group-rang uamangni bimungrangko segatachim, uamangnasa bilsio sorkari suale on·gipasa inenba a·dokni Chief Minister aganangaha. Focus aro Focus Plus program-chi kangal cholgrirangna a·dok sorkarini dakchakna jotton ka·anirangko election-o kal·na gita jotton ka·enga. Dakchakanirangko nangenggipa manderangna aro game ge·e cha·giparangna ong·a, ia kattako agananira ma·sichakgijani ong·a. Ru·uta bilsirangna skangon jekon dakna nangachim, uko chinga dakskaenga inenba Pa Sangma aganangaha. Je mandean ian dake agana ua kangal cholgri aro game sue cha·gipa manderangni gisiko ma·sichakgijagipa ong·a. Aro uni aganani gitade na·simang da·alo gamgiparangko sing·ode, uamangni janggi tanganiko tangdoatna chona rema bading chiwalaniko dakna aro dolrang baksa uamangko dakchakna on·gipa ua tangka maikai uamangna namgni ong·achim uamangni agana kattarangko knana gita man·gen. Ia program a·bachenggipa gadango dal·bea namgniko man·enga inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ia Focus Plus-ni ning·o on·enggipa tangka paisarangko Bharatiya Janata Party BJP dolrangni iade loan-sa ine agananirangko jeglenba aganangskaha. Ia dake ong·eon ia program gimikko 2021 bilsio jatchimango a·bachengataha. Aro iako gimik biaprangona sokatna chinga jotingenga. Aro me·chik do·rangna tangka paisani gita dakchake on·na gita kamrangko ka·enga inenba talatangaha. Anga Tura songjinma ong·mitingon anga ia programko bilsisa atamangna skangon a·bachengmanaha. Ia kamko ru·uta salna skangon a·bachengachok inenba ua talatangaha. Ian Alex-nasan dakenga ong·ode, gualani ong·a aro iako gamgiparangna nangani giminsa dakenga inenba Focus aro Focus Plus programna gong crore 1500 tangkako sorkari on·aha inenba ua aganangaha. Maikai tangka paisako jakkalenga ia agangiparang ma·sichakijagiparangsa ong·a. Focus aro Focus Plus scheme-na tangka paisa on·ata gimik gong crore 450 batangpilaha inenba Sangma aganangaha. Meghalaya a·dok sorkari ba MDA sorkarini ia bang·bata scheme-rangko ra·gate on·ani ja·mano, da·o Meghalaya a·doko gital atchigipa political dol ba TMC dol ba WE card-ko a·bachengatna gita jotton ka·aha. Jekon Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme-ko AITC-ni chairperson ba dilgipa Mamata Banerjee mijalsani bako U Soso Tham Auditorium-o a·bachengate on·angaha. Ia scheme-ni through me·chik dolrang tangka paisani gita dakchakanirangko man·gen ba noktang prako 1000 ka·e ja antian bilsi gimikna man·gen, bilsi gimikchi 12000 tangkako man·gen inenba Mamata Banerjee talatanirangko on·angaha. Ia tangka paisarangko man·na gita WE card-ko Meghalaya a·doko segatna gita man·gen. Jekon chinga noktangni me·chik sakprakna tangka paisa hajal prakko ja prakko on·na gita miksongani donga aro ia scheme-ko chinga ra·gatenga inenba TMC dilgipa aganangaha. A·doko je dakgipa me·chikrangba jean badinggipa ba noko dongaigipa aro dingtang dingtang kamrangko ka·e cha·enggipa manderangba ong·chong ia tangka paisani namgnirangko man·aigen. A·doko chinga me·chik dolrangna namgnirangko sokatna gita raken krenge kamrangko ka·enga aro sakantian ia tangka paisarangko man·na gita an·tangtangko da·on segatna gita cholrangko man·enga inenba TMC dilgipa aganangaha. Ia scheme-ko ba TMC WE card-ko parakatani ja·mano walsani gisepon sak 1000-na baten ia tangka paisarangko man·na gita segatgiparang bang·aha. A·dokni manderangna ia dake tangka paisani gita dakchake on·na gita miksongani namgipa ja·ku de·aniko TMC dilgipa Mamata Banerjee ja·kurangko de·dilangaha. Jean a·dokni me·chik dolrangna ba noktangni me·chikrangna dakchakani ong·begen inenba nikna gita man·enga. All India Trinamool Congress a·doko songdongenggipa manderangna bang·bata namgnirangkon ba scheme-rangkon sokatbae on·na gita chinga jotton ka·enga inenba Mamata Banerjee talatanirangko on·angaha. A·dokni manderangnasan ong·aija gipin biaprango donggiparangnaba chinga apsan daken ka·saa aro pilaknan dangdike on·na gita jotton ka·enga aro chingni party bang·bata nikjumanganirang donga inenba ua talatanirangko on·angaha. Ia WE card-o segatgipa manderangara ba ia card-ko man·giparangara basako tangka paisarangko man·gen ine sing·anina aganchakanirangko on·skaenga. A·dokni manderangni ba Meghalaya a·dokni manderangni ka·sae a·dok sorkariko rikna gita ba bilona sokatani somoiosa ba sokatgenchim ong·osa chinga ia tangka paisarangko on·na gita cholrangko on·gen ba bilrang donggen inenba TMC dilgipa aganangskaha. Mingsa songsalna biming namgijarangko ra·bagni ba namgija kamrangko sokatani obostako nikna man·taiaha. Jeon saksa bilsi 17-san ong·kenggipa me·chik saksako uni skul re·angmiting somoio uko chadapenba acid paktapjok inenba aganangaha. Je obostan ia me·chik namen saknanirangko man·aha aro ia obostara 7:30 bajimang pringni bako ong·jok inenba aganangaha. Ia obostani gimin name dake sandiani somoio ia obostara Dwarka district-o Delhi songjinma ong·jok inenba aganangaha. Delhi police-rangni talatani gitade ia bilsi 17 ong·gipa me·chik bi·sara an·tangni nogipa baksa songreangengachim ba re·angengachim, ia somoiosa bike-o re·baenba sakgni manderang ia me·chikko acid paktape donangaha. Jean mikkango nanga inenba talatanirangko on·enga. Ia me·chikko ja·mano Safdarjung Hospital-ona aro gipin nambata sanchakram biaprangona ra·angenba sanabananirangko rikna gita a·bachengaha. Da·o ia obostao jak donggipa me·asako rim·na gita man·aha aro nanga gita ja·kurangko re·na gita a·bachengataha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsoa sakgni bilakko mitela.